Pemirsa, naas yang dialami oleh Aril, warga Desa Sungai Lebung Ulu, ditembak wong dak dikenal balik dari warung. Atas kejadian ini, korban jalani perawatan di RSUD Tanjung Senai. Inilah korban Aril, 17 tahun, warga Desa Sungai Lebung Ulu, Kecamatan Pemulutan Selatan, Ogan Ilir, yang terkapar lemes di instalasi gawat darurat RSUD Tanjung Senai, Ogan Ilir. Korban Aril ngalami luka tembak di bagian dado kiri pado Rabu pagi, sekiro jam 4 subuh, parak warung di desanyo. Kasat Reskrim Polres Ogan Ilir, AKP Muhammad Ilham ngatoke, berdasarke keterangan korban, kejadian bemulo pas korban baru balik dari warung, tibo-tibo di depan rumahnyo ado empat wong dak dikenal make motor datengi korban, langsung ngelakuke penembakan. Mak ini Satreskrim Polres Ogan Ilir samo Polsek Pemulutan lagi ngelakuke penyelidikan guna mengungkap identitas serta keberadoan para pelaku. Kami membenarkan dari Polres Ogan Ilir adanya dugaan penembakan oleh orang yang belum diketahui. Kami dari Polres, kemudian dari Polsek juga sementara melakukan penyelidikan terkait dengan kejadian tersebut. Sementara itu, Lydia, sepupu korban yang melok nganterke korban ke unit IGD RSUD Tanjung Senai, mengaku korban idak ngetahui serta mengenal para pelaku. Tembak wong dak dikenal. Pakai ape? Aku dak tahu, Pak, itu posisinyo dio ni sebabnyo dari warung. Nah, dio ni nak beli itu, beli mi, balik. Nah, tahu-tahu kato dio ni di dekat rumahnyo tu ado wong empat, dijingok. Nah, pas itu dijingok, "Nak ke mano," jinyo, "kau?" jinyo. "Aku nak balik." "Manonyo rumah kau?" "Yo ini," jinyo. Nah, pas itu dio ini tombor bae kato dio. Nah, pas dio nak ditombor itu disuruhnyo balik. Dio ni balik kan, "Mak, mak," ujinyo. Nah, dak tahu-tahu dio ni kena tembak. Nah, itulah kejelasannyo. Ahmad Romawi, PAL TV.